Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين इस वक्त मैंने आपके सामने पेश करने के लिए Şu anda ben sizin önünüze koymak için Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın eshablarının bazı rivayetlerini kendi kuşuf ve rüyalarıyla ilgili olan bazı rivayetlerini aldım. İlk rivayet Hazret Muhammed Fadıl radıyallahu anh'undur. Diyor ki daha önce bunun bir rivayeti vardır. Birçok hadise vardı. Bir müddet Kadiyan için geldiler. Kadiyan'da Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın sohbetinde bulundular ve ondan sonra beyan ediyor. Diyor ki 5-6 yıl sonra ben geri geldim. Kadiyan'dan geri gittim. Eve geldikten sonra kendi bölgeme gelince tebliğ yapmaya başladım. İlk olarak ben kendi hocamın yanına gittim tebliğ gayesiyle. Geceleyin hem ona hem de onun dostu olan Miyar Laldin Arai yerli ahalilerden birisine tebliğ yaptım. Aynı gece ben namazı kıldıktan sonra yatağa girdim. Rüyamda Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam teşrif buyurdu. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın kemerinde bir kemer vardı. Hızlı bir şekilde beni aldı ve yürüdü. Medine'ye gitti. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Resulullah'ın evleri neredeyse orada beni durdurdu. Sonra diyor ki rüyada Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı göremedim. Ben o evleri kerpiçten yapılmış olan 9 tane ev gördüm ve dedim ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in haremi mübarek bu evlerde kalıyorlardı ve onların kuzeyinde bir cami vardır. Rüyada ben diyorum ki bu cami Mescid-i Nebevi'dir. Ondan sonra uyandım. Sabahleyin ben Hazreti Mevlana hocama anlattım, Mevlevi sahibe.
ve ayna kemalat-ı İslam kendisine verdim ve oradan geri döndüm. Belli bir 15 gün sonra Mevlevi sahip kitabı okudu, Kadiyan'a gitti ve biat ederek geri geldi. Aynı şekilde Miyalal dahi biat ederek cemaatimize katıldı. Hazreti Nizamuddin radıyallahu anh diyor ki bu 1890 ya 91'de biat etmişti. Diyor ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın biatından daha çok önce görmüştü. 1883 ya 84 senesinde ben biata daha girmemiştim. İkindi namazını mübarek camiinde kıldıktan sonra ben merdivenlerden aşağı indim. Daha ben orada binanın içindeydim. Çatı altında. İki kişi, çok saygıdeğer iki kişi, genç kişi gördüm. Uzun boylu Kadiyan'a gitmişlerdi. Bana sordular. Mirza Bey'in adresini bana ver lütfen, nerededir? Biz uzak yerden geldik. Ben dedim ki gelin ben size göstereyim. Dediler ki hayır. Sen bizim arkamızdan gel. Üstte ise biz kendimiz tanırız. Ben onlardan arkasından geldim. Onlar merdivenden yukarı çıktılar. Orada bir toplantı vardı, meclis vardı. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın meclisi ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın başında sarık yoktu. Külfesiz bir şekilde oturuyordu. Rahat bir şekilde. Onlardan birisi gider gitmez sordu. Sizin adınız Gulam Ahmet midir? Mesih Maud Aleyhisselam dedi ki evet. Sonra o dedi ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın iddiasında mı bulundunuz? Evet. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dedi ki evet. Ondan sonra dedi ki ilk olarak size Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in selamı üzerinizde olsun. Ve ondan sonra benim adıma da size selam olsun. Ve ben filan gün rüyamda anlatıyor. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in huzurundaydım. Ve sizin Resulullah'ın eli sizin mübarek omuzunuz üzerindeydi. Ben sizi gördüm. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in mübarek eli sizin sağ omuzunuzdaydı. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın sağ omuzunda ve Mesih Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki Haza Mesih, buna biat et ve benim selamımı söyle, Mesih budur. Sonra onlar dediler ki sonra o zaman kalbim çok sarsıldı. Bu rivayet eden Hazreti Nizamuddin kendi hadisesini anlatıyor. Ben sarsıldım ve Aksa Camii'nde dua ettim. Allah-u Teala'ya kurban olayım. Nasıl çarçabuk benim Efendimin gözüyle bu acizi uyandırdı. Aynı gece müjdeler almaya başladım. En güzel müjdeler. O kadar fazla rüyalar vardır ki büyük kağıtlar gerekli. Bir son rüya göstereceğim. Ki ben bu rüya hastasıyla ben biat şerefine nail oldum. Onu ben aşağıda yazıyorum. Rüyada gördüm ki bir nehir doğudan batıya doğru gidiyor. Genişliği 1,5 kilometre ve suyu çok geniş. Suyu da çok berrak, temizdir. Nasıl bir insanın gözü temiz görüyorsa, kalbi temiz görüyorsa, Allah-u Teala'nın huzurunda oturuyorsa aynı şekilde teşbih vermiştir. Diyor ki çok temiz suydu. Hiçbir şey tehlikeli yoktu içinde. Ben yüzüyorum içinde. Sevinçli bir şekilde Mevlevi Abdullah Keşmiri o ana kadar
किनारे जुनूब से बुलंद आवाज से कहा, Ahmedi değildi. "ए बाबूजी, क्या आप नहा रहे हैं?" Kuzeydeki kenardan dedi ki ey munşi sahip, ey babu sahip sen yıkanıyor musun? कहते मैं नहा रहा था। Biraz kalbini gör. O tamamen kurudur. Kupkuru. Ben yıkanıyordum. Ses geldi. Kalbine bak. Suyun içinde yüzmeme rağmen. Ondan sonra ben bakıyorum. Hakikaten benim kalbimin yeri tamamen kupkurudur. मगर खुश मैं कहता हूँ, "अब्दुल्ला, ये क्या बात है?" Ve kalbimin üzerine su atıyorum fakat yine kuru. Ben diyorum ki Mevlevi Abdullah bu nedir? O dedi ki doğuya bak. Çünkü ben batıya doğru gidiyordum. Doğuya baktığım zaman çok büyük bir köprü gördüm. Ve o köprünün üzerinde Hz. Mirza Bey'in evleridir. Ben dedim ki ben bu tarafa gitmeyeceğim. Çünkü Mirza'nın evleridir. Sonra Mevlevi Abdullah dedi ki git bakalım. Sonra dedim ki hayır ben o tarafa gitmeyeceğim. Sonra Mevlevi Abdullah bağladı ve yüksek sesle dedi ki git biraz. Ondan sonra Allah-u Teala'ya ben kurban olayım. Ben yüzerek köprünün öbür tarafına doğuya doğru gittim. Ve orada çok sığ idi su. Ve orada bir çimen üzerinde durarak ve bedenim üzerinden suyu ben temizliyorum. Fakat kalbimin temizi kupkuruydu. Eskiden yıkanıyor iken kupkuruydu. Ben şimdi temizlemeye başladım bedenimi. Kalbimin kuru yerinden o kadar fazla su geliyor ki sanki bir pınar akıyorcasına. Ondan sonra da uyandım. Ve aynı gün biat ettim ve rahata kavuştum. Hazret Hayruddin radıyallahu anh Mustakim'in oğlu anlatıyor. 1906 senesinde biat ettim diyor. Bir rüyamdan bahsettim ve şimdi bir rüya daha gördüm. Cuma bayram gibi Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam kıldırdı. Hutbe için bir oda vardır. Kur'an-ı Kerim eline alarak o odaya girdi. O caminin sağ koyundadır. Arkasında 4 tane sih vardır. Ellerinde silah dahi vardı. Elbiseleri kirliydi. Onlar içeri girdiler. O zaman benim aklıma geldi ki bunlar belki Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a saldıracaklar. Fakat anlaşılıyor ki Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın koltuk üzerinde Kur'an-ı Kerim okuyor ve onların gördüğü Kur'an'ı dinliyorlar. Belli bir müddet sonra onlar dışarı çıktılar. O zaman onların gözlerinden yaşlar akıyordu. Onlar yaşları siliyorlardı. O zaman anladım ki çok etkilendiklerini gördüm ve murid olduklarını gördüm. Ağlıyorlar ve diyorlar ki şu kelimeler diyorlar Pencapça'da, boşu boşuna bu çanda istemiyor Mirza Bey. Hazret Mevlevi Abdurrahim radıyallahu anh Nayyir beyan ediyor. 1901 senesinde biat etmişti. 1902 senesinde Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın bir yerinde benim nebüvvetim ve benim risaletim kelimeleri vardı. Bir yazısını okudu. Orada yazılıydı. Benim nebüvvetim ve benim risaletim. Onu görünce biraz tiksinti duydum. Bu nebüvvet ve risalet niye yazılıdır açık olarak? Sonra ben birisine 2-3 gün sonra konuşmadım. Sonra 3. gün ilhamen bana söylendi ki la reybe fîh. Ondan sonra ben kendi işime gittim ve mutala ettim. O zaman Ahmedi değildi. İnkibaza girdiği zaman, sıkıntıya girdiği zaman mutala okudum ve Allah-u Teala'nın lütfuyla bilgim çoğaldı ve sonunda Allah-u Teala beni Kadiyan'a getirdi. Hazret Miya Abdurreşid radıyallahu anh 1897 senesinde biat etmişti. Beyan ediyor. Ben biat
edeceğim, beyat etme konusunda teşvik bir rüya neticesinde oldu. Babam da beni teşvik etti. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i rüyamda gördüm. Mesih Maud aleyhissalatü vesselam bir yatak üzerindedir ve çok hastadır. Hz. Mesih Maud aleyhissalatü vesselam kendi yanında duruyor. Sanki bir hastaya insan bakıyorcasına. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yataktan kalkıyor. Mesih Maud aleyhissalatü vesselamın omuz üzerine elini koyarak ve ondan sonra konuşmaya başladı Resulullah ve orada Mesih Maud aleyhissalatü vesselamın doğruluğu hakkında beyanat vardı. Ondan sonra rüyada gördüm ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bedeni sapasağlamdır ve çehresi de güzeldir. Ondan sonra ben yorumu böyle yaptım ki şimdi İslam Hazreti Mesih Maud aleyhissalatü vesselam vasıtasıyla tekrar canlanacak. O rüyadan sonra ben biat ettim. Hazret Seyyid Zeynul Abidin Veliullah Şah Bey radıyallahu anh beyan ediyor. 1903 senesinde biat etmişti bu zat. Hazret Ümmü Tahir'in kardeşiydi. Benim yaşım 7-8 sene olacak. Ben iyi hatırlıyorum. Evde zikrediliyordu. 7-8 yaşındaki çocuklar dahi Allah-u Teala onlara yol gösterirdi. Zikirdir bu. Evde zikrediliyordu ki adamın birisi Mehdi olduğunu iddia etmiştir. Ve bir rüya görmüştür ki bazı melekler var. Onlar siyah fidanları dikiyorlar. Ve diyorlar ki bu taun fidanlarıdır. Ve dünyaya yayılacak taun. Ve benim gelişimin bir alametidir bu. O zaman biz Reyya ilçesindeydi. Benim babam orada doktordu. Aynı senelerde ben bir rüya gördüm. Adamın birisi bizim eve geldi ve dedi ki senin deden annemin babası geliyor. Biz de karşılamak için dışarı çıktık. Hastanenin duvarının doğusunda ben ne göreyim ki benim dedem geliyor. Başında da sarık var, yeşil ve beyaz renklidir ve sakalı da beyazdır ve güneş çıkmıştır. Diyor ki ben sana Kur'an okutmaya geldim. Ve aynı günlerde bir rüya daha gördüm. Reyya'nın camisi vardır ve oranın duvarında La ilahe illallah Muhammedur Resulullah yazılıdır. Yani hatırladığım kadarıyla onun kelimeleri silik idi. İmam-ı Zaman geliyor, camiye gidiyor. Bu manzarayı gördüm. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Fakat kelimeler pek parlak değil. Sonra gördüm ki Mesih Maud aleyhisselam sönüktür kelimeler. Sonra Mesih Maud aleyhisselatü vesselamın geldiğini ve camiye gittiğini gördüm. Ben de kendisiyle birlikte camiye giriyorum. Saflar düzgün değil. Mesih Maud aleyhisselam safları düzeltiyor. Biz o günlerde Ahmedi değildi daha. O zaman da herkes meşhur ediyor ki Müslümanlar berbat olmuşlardır. Ve o 3. yüzyılın sonudur ve Mesih Maud aleyhisselatü vesselamın bu zamanda mutlaka gelmeli. Ve ondan sonra İsa aleyhisselam dahi gelmeli. Genel düşünce, Müslümanların düşüncesi. İsa ve Mehdi ayrı ayrı kimselerdir. Diyor ki herkes çok meşhurdu. Benim annem Mehdi ve İsa'nın geleceğini zikrediyordu. O zaman pek yakındır diyordu sevinçli bir şekilde. Ay tutulacak ve güneş tutulacak Mesih Maud aleyhisselatü vesselamın zamanında. Ve o da olmuştur. Sonra yazıyor, diyor ki çocukluk zamanıydı. Fakat Allah-u Teala'nın lütfuyla 3 tane rüya. Belki o rüya ben bir etki altında görmüş olabilirim. Fakat olaylar anlatıyor ki o Mesih ve Mehdi'nin geliş şöhreti ve bu rüyalar küçükler dahi görürdü. Bunlar Allah-u Teala tarafından bir rüzgar vardı. Küçük ve büyükler herkes rüya görürdü. Bu gelecek hadiseler için ilahi bir mesaj mahiyetindeydi bunlar. Sonra bütün bu aile Hazret Dr. Seyyid Abdüssettar Şah radıyallahu anh Ahmedi oldular ve ihlas ile çok ileri gittiler.
Hazret Munshi Kazi Mahbub Alem फरमाते हैं कि हुजूर अलैहिस्सलाम ने मुझे फरमाया 1898 senesinde 1898 senesinde bir cemaate girdiydi. Bana dedi ki sen Hamedi ile birlikte misafirhaneye git ve öğleyin ben tekrar seninle görüşeceğim. Oraya gidince diyor ki ben misafirhaneye gittim, orada yemek yedim. Ondan sonra biraz istirahat ettim. Öğle ezanı okundu. Hamid Ali bana demişti ki sen ilk safta otur. Ben talimatına göre birinci safta oturdum. Zamanı gelmeden önce Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam teşrif buyurdu. Namaz kılındı. Namazdan sonra Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam benimle muhatap oldu ve dedi ki sen ne zaman geri döneceksin? Dedim ki efendim 1-2 gün burada kalacağım. Dedi ki en az 3 gün burada kalınmalı. İkinci gün öğleyin ben biat için arz ettim. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dedi ki daha değil. En az bir müddet burada kal. Bizim durumumuzu öğren. Ondan sonra biat et. Ben ilk rüyada misafirhanede bir rüya görmüştüm. O da şuydu. Şimdi bu Allah-u Teala tarafından yol gösteriliyor rüya neticesinde. Gari Ahmed ile diyorlar ki yahut bazı kimseler düşünüyorlar. Düşünmeden insanla biat ederlerdi ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dahi onların biatini hemen alırdı. Hayır öyle değil. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam herkesin durumuna göre biat ederdi. Artık bu teselliye kavuştuğuna inanmadıkça biat almazdı. Ben rüya şöyle gördüm. Gökten bir nur indi. Benim bir kulağıma girdi ve ikinci kulağımda benim bedenimin içinden dolaşarak gidiyor ve gökyüzüne çıkıyor. Bütün bedenimin içinden gitti ve tekrar diğer taraftan çıktı ve gökyüzüne gitti. Sonra tekrar geldi ve birçok renk vardı. Yeşil var, kırmızı var, mavi var. O kadar ki ben sayamam. Sanki bütün dünya aydınlanmıştı. Ve o kadar rahat vardı ki beyan edemem. Ertesi gün hemen uyandım. Bu rüyanın anlamı budur ki gökten bereketler bana verilecek. İlahi bereketler ve mutlaka biat etmem lazım. O rüya neticesinde ben Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a rica ettim biat için fakat kabul etmedi. Ve 3 gün şart koştu ve 3. gün öğleyin ben arz ettim. Şimdi dedim ki ben şimdi iyi bir şekilde inandım. Lütfen benim Allah rızası için benim biatimi kabul edin ve ondan sonra benim biatimi aldı ve ben oradan ayrılarak Lahor'a geri döndüm. Hazret Munshi Kazi radıyallahu anh 1898 senesinde biat etti. Diyor ki Lahor'da aynı rivayet daha vardı. Daha önce beyan edilmiştir bu. Lahor'da bir avukat vardı. Kerim Bakş adlı. Çok pis Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a küfür ederdi. Bir gün konuşma esnasında dedi ki kim diyor ki Mesih öldü? Ben dedim ki ben ispat ediyorum ki Mesih ölmüştür. Birdenbire benim yüzüme bir tokat attı kuvvetli bir şekilde ve ben yere düştüm. Oradan ayrıldıktan sonra 2. gün rüya gördüm. Bir bozuk bir yatak var. Orada Kerim Bakş var üzerinde ve onun altında bir çukur vardır. Onun içine giriyor ve çok çaresiz bir durumdadır. Sabahleyin ben yanına gittim ve dedim ki rüya gördüm. Sen küçük düşeceksin. Belli bir müddet sonra onun dul bir kadını hamile kaldı. Cenini düşürmek istedi. İkisi öldü. Polis haber alınca araştırdılar ve Kerim Bey çok fazla para harcamaya mecbur oldu ve rezil oldu. Ev dışına çıkmazdı.
Ben öğrendiğim zaman evine gittim. Seslendim, dışarı çıktı. Dedim ki Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın muhalefetinin cezasını gördün yoksa daha bekliyor musun? Yine bana küfür etti. Ve utanarak geri döndü. Yine etkilenmedi. Ondan sonra benim önüme çıkmadı. Bu gibi olaylar şimdi dahi oluyor. Pakistan'daki zulümler, buna benzer olaylar dahi yaşanıyor. Şunda beyan edilmiyor ki bazı sebepler vardır. Çünkü durum daha müsait değil. Fakat Allah-u Teala Pakistan'da dahi bu durumda dahi bu Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a ihanet edenlerden ölçü almaya devam ediyor. Birçok olay bana yazıyorlar insanlar. Nasıl Yüce Allah muhaliflere ceza verdi ve nasıl küçük düşürdü. Kısacası her ne olursa olsun zamanı gelince onlardan bahsedeceğiz. Fakat Allah-u Teala'nın lütfuyla o bölgenin insanların imanları daha da kuvvetleniyor bunları görünce. Hazreti Mevlana Gulam Resul Raceki radıyallahu anh beyan ediyor. 1897 senesinde biat etti ve 2 sene sonra ziyaret etti. Mevlevi İmamuddin 1897 senesinde benden önce dahi bir defa Kadiyan'a gitmişti. Fakat muhalifane düşünceyle geri dönmüştü. Kadiyan'a gitti fakat biat etmedi. Biat etmekle kalmayıp muhalifette daha da ileri safhaya vardı. Fakat ben sık sık rüya gördüm ve ben gördüm ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kadiyan'a gelmiştir. O zaman o da etkilendi. İmamuddin Bey ve biz ikimiz 1897 senesinde giderek el üzerinden biat ettik. Mübarek Camii'ne gittiğimiz zaman Mevlevi Bey önümdeydi ve ben arkasından merdivenlerden yukarı çıkıyordum. Ben duymuştum büyüklerle boş el büyüklerin huzuruna gitmemeli. Mevlevi Bey Hazreti Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ile mülaki oldu. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam dedi ki senin arkandaki oğlan nedir onu çağır. Ben gittiğim zaman onun Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın şanını düşünce ağlamaya başladım. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam eliyle sıvazlıyordu benim arkamı ve ben ağlamaya devam ediyordum. Mesih Muhammed Aleyhisselam bana teselli ediyordu çünkü ben rüyalar görmüştüm. Belli bir durum vardı. Hazreti Çavduri Ahmet Din radıyallahu anh beyan eder. 1905 senesinde biat etmiştir galiba. Rawalpindi'de kitapları görmeden önce ben bir rüya gördüm. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın kitaplarını görmeden. Sanki Hazreti Data Ganç Bakşı'nın mezarı var. Evliya yatırı vardı Lahor'da. Ve dedim ki bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yatırıdır. Ve orada gümüş var kaplı. Adamın birisinin elinde bir güller vardır. Çiçekler. O çiçekleri koydu ve onun elleri içeri girdi. Ondan sonra öğrendim ki Resulullah'ın bedeninin altında o gülleri koydu. Onun neticesi şöyle oldu ki medfun 12 yaşındaki bir çocuk şeklinde dışarı çıktı ve ilk olarak benimle bana sarıldı. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ile yüzü Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a benziyordu. Ben dedim ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah-u Teala'nın sözüne aykırı nasıl tekrar canlanabilir? O zaman aklıma geldi ki Mirza Bey Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in buruzi olduğunu beyan ediyor. Bu belki aynıdır. Ondan sonra da ben uyandım. O rüyadan ben Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın doğruluğu konusunda biraz etkilendim. Hazret Meher Gulam Hasan beyan eder 1898-99 senesinde biat etmişti. Biatten bir sene önce ben rüya gördüm. O zaman biz Çakralvi idik. Daha önce hadis ahali idik. Bizim mahallemize bir Ahmedi geldi. Biz onun camiye gelmesine mani olduk ve kuyudan su almasını da
mani olduk çünkü biz onu İslam dairesinden dışarı zannediyorduk ve rüya gördüm ki bizim kıyımın batısında Amerikalıların büyük bir evi vardır. Orada bir yol vardır batıda. Orada bir adamın birisi duruyor ve ben ona görüyorum ve o adamı da görüyorum. İki kişi vardı. O esnada ben gördüm ki o evde bir taht vardır. Çok süslü. Onun üzerinde bir genç birisi orada duruyor ve taht havadadır. Yaşlı adam o adama doğru geldi ve başına isabet etti. Ne taht kaldı ne de o genç kaldı. Hepsi kül oldu. Şekli simsiyah oldu ve ondan sonra kül oldu ve Mevlevi Feyz Bey'e Mescid Kabutanvali'ye gelerek ben ona rüyamı anlattım. Fakat o dedi ki öyle boşu boşuna bir rüyadır, boş ver. İkinci rüya diyor ki ben rüya gördüm. Biz ikimiz gidiyoruz. Yaşlı adamın birisinin Kur'an okuduğunu gördük. Biz geri gelince sonra yine Kur'an okuyordu. Ben düşündüm, dedim ki bu adam kesin Müslümandır ve korkusuzdur. Hinduların camisinde Kur'an okuyor. Biatten sonra Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın resmini görünce baktım ki bu aynıdır. İlk rüyada ve ikinci rüyada gördüğüm zat buydu. Hazreti Meher Gulam Hasan radıyallahu anh beyan eder. 1898 senesinde biat etmişti. Bir defa ben Kadiyan'a gittim. Hazret sahip dedi ki Siyalkot'ta taun ne durumdadır? Ben bir rüya anlattım. Dedim ki efendim ben bir rüya gördüm. Bizim evimize polis giriyor tüfeklerle birlikte. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam dedi ki sizin eviniz taundan korunmuş olacak. Allah-u Teala sizi koruyacak. Aynı şekilde korundu. Hazreti Şeyh Ata Muhammed Patvari Vincva beyan ediyor. Ben kendi oğlum Abdülhakk'ın doğumundan sonra ben Kadiyan'a geldim ve Mübarek Camii'nde rüyada gördüm ki Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam orada dolaşıyor ve orada bir sandıklar vardır birçok. Kırmızı bir kalem ile benim ismimi yazdı bir deftere ve dedi ki Babu Fateh dininde şimdi 13 Aralık'ta celsa olmayacak. Sonra baktım ki patvariler orada kapıda duruyorlar. Yalnız beni çağırdı Mesih Muhammed Aleyhisselam. Yorumu sorunca Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki 7 patvari yani su idaresinde çalışan, yer idaresinde çalışan görevliler camiye Ahmedi olacaklar. Şimdi başka bir zat 1891 senesinde biat etti. Diyor ki biz Munşi Gulabdin Bey'den birçok şiirler dinlerdik. Biz gali şiaydık, matem yapardık. Mir'atul Aşikin okurduk. Bazen fakirler İmam Gazali ve Şeyh Attar'ın sözlerini dinlerdik. Bir gün dedi ki eğer Siracus Salikin İmam Gazali'nin yazarını yazan gibi birisi çalarsa biz 100, 200, 400 kilometrede gitmeye mecbur olursak mutlaka gideceğiz. Tesadüfen oradan Kadiyan'dan Tazih-i Meram, Fatih İslam her iki kitap oraya ulaştı. Baba Kutubuddin Malerkotlalı bizi getirmişti bize. O bir rüya görmüştü. Ben Siyalkot'a gittim ve orada Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ile mülaki oldum. Gerçekten oraya gitmeye karar verdi ve rüyada bir elbise ve Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın çıktığını gördüyse aynı şekilde gördü ve bu kitaplar birlikte getirdi. Sonra da Munşi Gulabdin Bey ile mülaki oldu ve dedi ki ben kızıma gideceğim. Sen 1-2 günde bunları oku.
Munşi Bey onları bize okudu ve dedi ki bu yazı Şeyh Hattar ve İmam Gazali'den daha üstündür. Eskiden onların kitaplarını okurdu. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın kitabını okunca dedi ki bunların yazıları onlardan daha üstündür. O günlerde Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam biyet yazısını yazmıştı. Diyor ki ben Munşi Allah ve başka bir şahıs üçümüz biyet mektubunu yazdık 1891 senesinde. Bu kitapları okuduktan sonra ben dedim ki sen söz vermiştin. Eğer şimdi böyle birisini görürsem ister 400 kilometre gitme mecbur olursa gideceğim. Şimdi biz biyet ettik ve celsa 1892 senesi yakındır. Yazı yazılmıştır. Gel ziyaret edelim ve celsaya da katılalım. Biz üçümüz azmettik. 5-6 kilometrede benim orada bir bakkaliyem vardı. Dedi ki bir gün aşırı gideceğiz. Fakat onlar ben gelmeden önce çıktılar. Ve karar vardı, kararımız. Orada belli bir yerde biz buluşacağız. İstasyonda. Rivayet eden diyor ki ben Cehlum'dan bindim trene. Kıriyala'da biz üçümüz birleştik. Ondan sonra Lahor'a vardık. Biraz yemek yedik bir lokantadan. Akşam tren çıkacak dediler. Biz orada biraz gezdik. Sonra istasyona geldik ve Batala biletini aldık. Saat 11'de geceliğin Batala'ya geldik. Orada bir otelde kaldık. Pislik vardı ama güzel bir otel değildi. Sonra bir camiye gittik. O camide biraz istirahat ettik. Allahu Teala'nın işine bakalım. O cami Muhammeden Batalevi'nin camisiydi. Sabahleyin biz oturduk. Mevlevi Muhammed Hüseyin Batalevi doğurdu. Bu misafirler nereden geldiler? Biz Munşi Gulabdin Bey'e dedik ki sen bilgili bir zatsın ve bu molladır. Sen konuş kendisiyle. Mevlevi dedi ki biz Ruhtas'tan geldik, Cehlum'dan. Mevlevi Bey misafir görerek bize yemek verdi. Dedi ki nereye gideceksin? Ben dedim ki biz Kadiyan'a gideceğiz. Mola Bey dedi ki orada ne işin var? Munşi Bey dedi ki Mirza Bey iddiada bulunmuştur ve celsayı da yazı yazmıştır. Bir şey kaldı diyor. Ruhtas'ta Munşi Bey bize yazı okuduğu zaman Bhai Allah Dittateli dedi ki Mirza Bey Mesih ölmüştür ve gelecek Mesih benim. Bu küçük bir şey değildir. Ve öyle diyen küçük bir insan değil. 1300 sene sonranın büyük bir hatasını çıkaran. Her neyse Mevlevi Muhammed Hüseyin Batalevi ile konuşuyorduk. O dedi ki senin aklın mı yok sizin? Eğer Mirza iyi olsaydı biz gitmez miydi? Ben biat etmez miydim? Siz geri gidin. Ben onu tanıyorum diyor. Bir bakaliye açmıştır. Fakat o da yürümeyecek. Boşu boşuna siz de para zayi ediyorsunuz. Onun yanına gitmenize gerek yok. Benim dostlarım sustular. Ben dedim ki biz para artık sarf etmiş bulunduk. Şimdi mutlaka gideceğiz. Görerek geri geleceğiz. Her neyse bize yemek yedirdik ve biz yemekten sonra yayan gittik. Kadiyan'a geldik. Celsa devam ediyordu. 25-30 kişi vardı. Celsa bir taht vardı ve güzel yemek vardı. Biz yemek yedik. Doktor Abdülkerim bize yatak verirdi. Biz de yer gösterdi geceleyin. Sabahleyin biz yemekten sonra toplantıya girdik. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam geldi. Türk fesih kullanırdı bazen ve bazen sarık kullanırdı. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a konuşmak için konuşmaya başladı. Ben dedim ki bak nasıl nur yüzlüdür. Eğer Muhammed Hüseyin Batalevi'nin sözlerine inansaydık ne kadar şanssız olurduk. Hakim Abdüssamed Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ziyaretinin durumunu Allah Teala diyor ki 1905 senesinde biat etmişti. Hazreti Bey Mesih Aleyhisselatü Vesselam rüyada dedi ki Allah-u Teala beni Mesih-i Maud olarak göndermiştir. Ve kendi bilgisizliklerinden dolayı karar veremeyenler şu duayı okuyun dedi. Allah-u Teala bu duayı
5 vakit namaz için okunmak için demiştir. Ehdine sıratal müstakim sıratal lezine anamte aleyhim, bu duayı çok okusunlar. Gece gündüz bunu çoklukla okusunlar. 40 güne kadar Allah-u Teala hak gösterecek kendilerine. Ben hemen o zamandan beri başladım. Bir hafta geçmeden ben aslı gördüm. Ve gördüm ki ben camideyim. Orada Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam geldi. Ben elimi uzattım kendisine doğru ki bir kör bir molla mani oldu. Sonra ikinci taraftan ileri girdim, yine mani oldu. Üçüncü defa ben ilerlemek için tokalaştım, yine bana mani oldu. O zaman ben öfkelendim ve onu dövmek için elimi kaldırdım. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dedi ki hayır, öfkelenme, dövme. Rüyada arz ettim ki efendim ben sizinle tokalaşmak istiyorum ve bu bana mani oluyor. Ondan sonra da ben uyandım. Hazreti Mir Kasım Ali ve Mevlevi Mahbub Ahmed'e Misteri Kadir Bakş'ın önüne bu olayı anlattım, rüyamı anlattım. Mir Bey dedi ki sen onu yaz. Ben yazdım. Dedi ki bunun arkasında yaz ki ben bu rüyamı Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a biyet vasıtası olarak yazıyorum. Ben yazdım. Mevlevi Mahbub Alem Gari Ahmedi İdris, sen babanın mizacını tanıyorsun. Bir dakika için seni evde tutmayacak. Ben dedim ki hiç aldırış etmiyorum. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam benim biyetimi kabul etti ve dedi ki benim senin biyetini kabul ediyorum. Eğer seni küfür ederse, dünya kadar küfür ederse yine sen onu aldırış etme. Bu birkaç olay vardı. Ben bunları beyan ettim. Allah-u Teala bu büyük zatların evlatlarını dahi vefa ile cemaate bağlı kalmalarını nasip etsin. Ve aramızdan her birimiz kendi imanımızda kuvvetlenelim ve ileri adım atalım. Bugünlerde Kadiyan'da celsa hazırlıkları vardır. Yarından itibaren inşallah celsa devam etmektedir. Allah-u Teala ya dua edelim. Allah-u Teala her bakımdan celsayı bereketli kılsın ve katılanların hepsi istifade etsinler tam olarak bu celsadan. Onların dahi ben onlara söylüyorum, birçok misafir dünyadan gitmişlerdir. Şu anda aşağı yukarı 20-22 ülkenin temsilciliği vardır. Temsilcileri. Onlar dahi hangi gayeyle gittilerse onu tamamlasınlar. Dualarla zamanlarını geçirsinler. Ve o kutsal yerlerde Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın dua ettiği yerlerde eğer zamanları olursa orada dua etsinler. Ve cemaatin ilerlemesi için dua etsinler en fazla. Düşmanlardan necat bulmak için dua etsinler. Bu dualar en fazla tercih edilmeli. Aynı şekilde Müslüm ümmet için dahi dua edin. Allah-u Teala onlara dahi doğru yol göstersin ve onlara yol göstersin ve onlar dahi zamanın imamını inanmak kendilerine nasip etsin. Aynı şekilde bugünlerde Müslüman ülkelerin durumu çok yozlaşmıştır. Özellikle Orta Doğu Arap ülkeleri, özellikle Suriye. Oradaki Ahmediler yazıyorlar, o kadar kötü durumdur ki dışarıda tahmin etmek dahi zordur. Onlar için dahi özellikle dua edin. Genel olarak bütün insanlar için ve özellikle Ahmediler için Allah-u Teala onları her bakımdan, her şerden, her kötülükten korusun. Yüce Allah hükümetin yöneticilerine dahi akıl versin ve amme halkına dahi ki birbirleriyle dövüşüyorlar. Onlara da akıl versin. Dövüşecekleri yerine barışçı bir şekilde kendi meselelerini halletsinler. Bu durumlardan dolayı İslamiyet'e düşman olan ve terörist herkesi istifade ediyor ve durum daha da yozlaşıyor. Allah-u Teala bu her iki grubu yok etsin. Amin. Ki İslam
mı zedelemek için bunlar çaba sarf ediyorlar. Yahut İslamiyet'in lehinde yanlış çabalar sarf ediliyor. Bunlar başarısız kalsınlar ve İslam'ın güzel çehresi, Ahmediye cemaatini gösterdiği dünya onları görsün. Güzel bir şekilde dünya onu görsün. İslamiyet'in güzel çehresini. Allah Teala bizim çabalarımıza bereket versin. Ve bütün dünyayı Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bayrağı altında biz görelim. Onun için özellikle celsa günlerinde oradaki katılanlar dahi bu dualara daima gözlerini önünde bulundursunlar. Bunun dışında bu cumadan sonra 3 cenaze kıldıracağım. Birinci cenaze Profesör Beşir Ahmet Çavduri Sirajdin Lahor'un oğluydu. 2 Kasım kısa bir hastalıktan sonra 65 senesinde vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. 28 Mayıs'daki olayda Madel Town Camisi'nde vardı. Birçok kurşun isabet etmişti, yaralanmıştı. Sağ eli ve sağ bacağı etkilenmişti. 1,5 sene bütün çabalar edildik. Zihinsel ve bedensel eziyetlerin içinden geçti. Uzun hastalığa rağmen sabırlı bir şekilde zamanı geçirdi ve şikayet dili üzerinde hiç gelmedi. Yürümeye başlamıştı. Fakat Allah-u Teala'nın kaderidir. Vefat etmiştir geçen ay. Namazları kılar, Kur'an-ı Kerim'i sever, çok kibar bir insandı. Cemaatin işlerine daima hazır olurdu. Hilafeti çok severdi. İngilizce ve Economics'ta master yapmıştı. Ve Punjab Üniversitesi'nde İngilizce öğretmeni ve orada müşavir görevinde bulundu. Daha önce FC Collie'de İngilizce öğretti. İngilizcenin 6 kitabı yazdı İngilizce olarak. Orada kitaplar okutuluyor değişik derslerde. İngilizce şair idi birisi. İl seviyesinde Vakf-ı Nov bölgesinde hizmet etti. Evi namaz merkezi haline geldi. Bütün çandaları verirdi. Merhumun bir karısı, dul ve 5 tane erkek ve 2 tane kızı vardı. Allah-u Teala hepsine sabır versin, hafsala ihsan etsin. İkincisi Babur Ali Bey 17 Aralık 30 yaşında vefat ettiği bir kaza sonucu inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Circle in charge bir şehadettir. Şeyh Abdülkadir ile birlikte motosiklet ile birlikte cemaat işi için gidiyordu. İş esnasında kaza geçirdi. Bu da şehittir. Ve akşam üzeri eve geri geliyordu. Ki orada yol dar idi ve sis vardı. Bir traktör ile bunun motosikleti çarpıştı ve kaza neticesinde bu ve Şeyh Abdülkadir Bey ikisi çok yaralandılar. Orada insanlar yoktu. Belli bir müddet sonra anlattılar, polisi çağırdılar, hastaneye götürüldüler. Fakat Babur Ali Bey muallim motosiklet onun sağ eli ve göğsü yaralandı ve yolda vefat etti. Merhum çok hayırlı tabiata insan, itaat eden ve faal hayatını vakfetmiş. MTA'nın programlarını dağıtırdı. Babası vefat etmişti küçükken. Yaşlı bir anne ve bir kız bırakmıştır, kız kardeş. Allah-u Teala hepsine hafıza versin. Merhum Musi idi. Beşti Makbara Kadiyan'a defnedilmiştir. Abdülkadir Bey dahi yaralıdır. Allah-u Teala kendisine şifa versin. Amin. Üçüncü cenaze Robina Nusret Zafer
Mirza Zafer Ahmed şehidin karısıydı. 3 Aralık 2 sene kansere yakalandıktan sonra vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. 28 Mayıs kocası şehit edilmişti Daruzikr Camii'nde. Havsala ile, sabır ile bu sadmeyi, bu eziyeti çekti. Kocasının cenazesi getirildiği zaman dedi ki hiç kimse ağlamasın. Ağlayana mani oluyordu. Allah-u Teala'nın rızasına razı olalım diyordu. Gözlerinden yaş akıyordu. Fakat yüksek bir sesle ağlamadı. Herkese teselli verdi, havsala verdi. Babasıyla birlikte Sierra Leone'da dahi bir müddet kaldı. 1988 senesinde Japonya gittiydiler kocasıyla birlikte. Orada Sadr Lajna Tokyo ve Nasyon Amiya'da Sekreteri İslah-ı İrşad görevini yaptı. Cemaat görevini. Birçok mal çandalarda bulunurdu. 2004 senesinde geri geldiler Japonya'dan ve Pakistan'da uzun zaman Lajna'da hizmet etmek kendisine nasip oldu. Tehrik-i Cedid'in sekreter yardımcısıydı Lahor halkasında. Hilafeti çok severdi. Hutbeleri MTA'de dinlerdi ve onu not ederdi ve değişik zamanlarda insanlara okurdu. O kadar uzun zamanki sıkıntıda sabırlı bir şekilde göğüs gerdi. Hiç şikayet etmedi. En küçük bir hediye dahi verildiği zaman hemen çanda verirdi ve paralı olarak birisi verirse. Küçük kardeşi mal sekreteriydi. Derdi ki çanda bir ay bir defa ver. Hayır, birisi gelir, para gelir gelmez çanda vermem lazım diyordu ki Allah-u Teala'nın işlerine az bir gecikme dahi olmasın. 2012 senesinde buraya da geldi. Hastalıktan sonra buraya geldi. Havsalalı bir şekildeydi. Allah-u Teala kendi derecelerini yüceltsin. Evladı yoktu onun. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Nahmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.